ក្រសកកនមសកាចំពោះលោកម្ចាស់គ្រូដល់សេចក្តីគោរពជ្រះថ្លានិងសូមក្រាបថ្វាយបង្គំចំពោះលោកម្ចាស់គ្រូព្រះអង្គកណាំចាស់ដើម្បីបាននៅឱកាសដើម្បីសម្ដែងនៅហេតុដែលជាទីតាំងនៅហេតុដែលបណ្ដាលនៅសេចក្តីទុក្ខឲ្យកើតប្រកប ចំពោះរូបរាងកាយចំពោះចិត្តសន្តានរបស់កូនចាស់ញាតិញោមប្រុសស្រីណាដែលព្រះអង្គសម្ដែងនៅក្នុងអរិយសច្ចៈ4មានទុក្ខសច្ចៈដែលព្រះអង្គគ្រូគង្គីរបញ្ញោបានសម្ដែងនិងលោកម្ចាស់គ្រូនឹងគឺជាទុក្ខសម្ដែងអំពីទុក្ខសច្ចៈដល់ហេតុ ដែលកើតនៅសេចក្តីទុក្ខនឹងគឺជាសមុទយៈគឺតណ្ហាអង្គធម៌បានដល់លោភៈចេតសិកមានការជាប់ជំពាក់នៅអារម្មណ៍នឹងគឺអារម្មណៈកិហណៈគឺការជាប់ជំពាក់នៅអារម្មណ៍យល់នៅអារម្មណ៍ដែលប្រកបក្នុងលោកនឹងថាជារបស់ពេញចិត្តរបស់ដែលជាទីស្រឡាញ់ហើយចិត្ត ដូតស្រឡាញ់ចំពោះអារម្មណ៍នឹងមិនបាននៅអារម្មណ៍នឹងតាមសេចក្តីប្រាថ្នាក៏កើតនៅសេចក្តីទុក្ខនៅក្នុងអត្ថកថាគម្ពីរវិភាំងនៅក្នុងសច្ចវិភាំងព្រះអង្គត្រាស់សម្ដែងបោណាភវិការនឹងគឺជាអត្តនៃសេចក្តីធ្វើឲ្យកើតនៅសេចក្តីទុក្ខដែលជាតណ្ហានឹងគឺធ្វើតណ្ហានឹងធ្វើឲ្យ កើតពីជាតិនេះទៅជាតិមកគ្រប់ជាទាំងអស់បើដរាបណាមិនបានរំលត់នៅតណ្ហានឹងហើយឈ្មោះមួយទៀតនឹងឈ្មោះថានន្តរេកសហកតៈប្រកបទៅដោយសេចក្តីត្រេកអររីករាយចំពោះវត្ថុដែលជាទីប្រាថ្នានឹងគឺជាអត្តនៃតណ្ហាហើយព្រះអង្គត្រាស់សម្ដែងនៅក្នុងបត្រៃបិដកនៅក្នុង ឥតិវតកៈចតុថនិបាតបរិសុទ្ធសោតព្រះអង្គត្រាស់សម្ដែងអំពីក្រសែនៃទឹកដែលបានមកអំពីភ្លៀងធំឬក៏ទឹកនឹងបានមកអំពីទឹកចំនួនហើយហូរមកកាន់ស្ទឹងស្ទឹកនឹងទឹកគួចហូរត្របាញ់ហើយមានបន្សាត់បងនៅបរិសុទ្ធម្នាក់ដែលអណ្ដែតនៅតាមស្ទឹងនឹង នឹងព្រះអង្គត្រាស់សម្ដែងនៅក្នុងប្រសូតនឹងត្រាស់សម្ដែងអំពីថាស្ទឹងនឹងភ្លៀងដែលបានបង្កើតដោយជាទឹកចំនួនបន្សាត់ទៅតាមស្ទឹងនឹងមានហេតុ4ប្រការគឺភ្លៀងនឹងវាតែងតែធ្លាក់មកនៅតាមស្ទឹងទៅបំពេញតាមកលុកកលៀនតាមអូររហូតចាក់ទៅទន្លេនឹងគឺអត្តទី1ថាតណ្ហា បកាលណាប៉ះទប់នៅរូបចក្ខុនៅពេលប៉ះទប់នឹងរូបក៏ធ្វើឲ្យរូបនឹងចាប់ចិត្តស្រឡាញ់នឹងរូបនឹងប៉ះក្លិនប៉ះសម្លេងដែលជាទីកប់ចិត្តនឹងគឺវាហូរអញ្ចឹងហូរពីរូបមកកាន់ចក្ខុបំពេញតាមតែសេចក្តីប្រាថ្នាសេចក្តីចង់បានរបស់ខ្លួនមិនចេះចប់មិនចេះហើយហើយទី 2 នឹងទឹកនឹងហូរមិនចេះដាច់ញាតិញោម កណាកុញ្ចាដែលឃើញតែទឹកស្ទឹងហូរហូរស្រាប់តែដាច់ចេញពីគ្នាមួយកណាត់ដែលឃើញទេអត់មានគឺហូរត្របាញ់រហូតដរាបណាដល់គោលដៅគឺសមុទ្រសមុទ្រនឹងលោកប្រៀបដូចជាអបាយដែលនំសັດនៅក្នុងស្ទឹងនឹងឲ្យធ្លាក់ទៅកាន់សមុទ្រប្រសិនបើយើងមិនបាននៅសតិដើម្បីជាសតិប្បដ្ឋានរលឹកដឹងនៅតណ្ហានឹង គឺជាហេតុនាំឲ្យកើតនៅសេចក្តីទុក្ខហើយទី 3នោះព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងថាស្ទឹងនឹងតែងតែទឹកដែលនៅក្នុងស្ទឹងនឹងតែងតែហូរធ្លាក់ទៅលិចលង់ទៅដល់ភូមិអ្នកស្រុកទាំងសត្វដែលជាវត្ថុមានវិញ្ញាណនិងអត់វិញ្ញាណធ្វើឲ្យភូមិឋានផ្ទះសម្បែងរបស់ទាំងអស់ហ្នឹងហូរទៅតាមស្ទឹងនឹងលោកប្រៀបដូចជាថា ប្រសិនបើយើងមិនបានសង្រួមយើងមិនបានគិតមិនបានពិចារណានៅរូបសម្លេងក្លិនរស
nâng thơm mê rõm đơn một bác túc nâng ai dạ tình nạ nâng hơi có bậc căn dốt rộ bó tình ơn nâng một chia rộ bọc luôn bậc căn đôi xịt đây lộp luôn đôi ca trong ban chụp bùa vật thọ tình ơn nâng bằng cá thơ ơi chất rộ bó dơ nâng lịch luôn nông ẩm nạch nê rõm đơn một bác túc nâng hay tì bùa nung bà ông ta sụp đánh priếp đôi chìa tức stung nung ho tàu vừa cuối trọ bang clang mình nghe nung bọc quần na chlong ruồi bờ sân chia bọc quần đại miền sơn tây miền bang nha cọ bàn vừa nụ cọ bôn hơi chlong tàu cọ vừa mình nghe bị pru thật tất nung vừa trọ bang clang hay bờ ông tiệp đôi chia bờ rạch mà nè đại nâu chô lơ mất stung hào nô bò rõ đây gồm phong tay bằng sắt nô tam tuần lê nô tam sai nâng ôi lan một càng tốt tay bò rõ đây nọc nông sưng nâng đôi sài trọc sẵn bát đây cho tam nọc luôn vật học xênh xênh kết đôi mình chong lắng sài trọc sẵn bát click click kết ở rương thả bờ cao na dân mình lê bong nâu rót từng ao nắng thưa ao dâng nắng lịch can tài khăng lớn bị buông vật thọ từng ao nắng cứ chia tùng ngôn thưa ao dâng lệ cho nó khôn ông ẩn lung tức đời chiều nắng bà ông tiệp đôi chia bỏ ra đài cho nó lơ một tầng tra hao nó bỏ ra đài cầm bông tài bẩn sát nó tam tam cọ sai này tức nắng ao ao lang ông ta sống đây thả nâng cư chìa hết để vừa ao dân lịch lung nộp nông sân nâng cả nà hay khi nhóm cả nà các bạn sống đây nâu toàn là hà đại kia sống một thời gian sạch chạy nộp nông à ra dân sạch chạy tượng buôn đại lô mà chạc rưu bàn xạ xu môn ích cư miên bà màn bà nâng hay cư xôm chạy bần cơ sâu chung phô nhiệt dầu bớt say nâng bậc lên cận nát công chắc rục ong ở bàn anh song nâng bàn paul nịt tiền đại ca đồng pi thom mặt tiền ít mà nâng nhom bớt ong sâu màn mô tân này thân à thân à ha cứ chỉ được quên này xì đầy tục nè thân à ha nâng được nông thom mặt chạ cam bảo tân nè bớt ong sâm đại nhom pi thân à ha từng bấy miền con à ha để chỉ cam mà thân à ha bảo vệ thân à ha nâng quý bảo vệ tân là hai để tay để cuối bình lịch sản lục đôi chị ở sau bàn trong đài bàn mình đang là từ chỗ này mua là hai đây dịch đây tốt cứ nơi không chìm lịch tân là hà hay dừng rồi lâu vị thì na đầm bay promo mau đầm bay ở việc hot dịch đây tốt nữa mình biết sao lại nên cứ chỉ sạch chạ thua sạch chạ nâng mình bên bất chỉ thăm mà đa đôi chị dân này dễ đặc biệt bất ai cài bài bàn thế thêm bệnh thêm biệt thả ở đây giờ sạch chạy cứ chỉ sạch chạy đó cài lên rù hai đứa cho nó hơi tư bệnh ai đầm bây bỏ cắt xâm đáy nơi xa xa nạp rồi mà chạy đi giả thua ní ôi tu tư lơ mà nó cực khỉa bàn rồi hốt tôi thì dân miên tu xa nạ thả ca xâm đáy như là bỏ bệnh xa mạ cứ xâm đáy đầm bây ô ai viết tiện thì xa xa nạ đợi tí cứ xâm đáy đầm bây bàn nè chấm nói trăng đi anh đại sản lô căn từ kia ngay bị đường bật nè các bạn ấy bị lục này bơ làm môn từ ruột đầm bay và bơm mà chạy dạ thôi đầm náo để trớ căn từ lục hàng mục nữa tầm náo dân tầng óc kia để cả chặt chư sập nâng mình khâu bị cả đa cho lon cả lời ngay chỉ mùi khỉ khơi rục kha play chơ sầm bát sầm bô tam lời dạng ná cứ ca để ai vô tư ban tay mùi khuôn tư bằng nọ ở đằng bên này dây phí tầm ná để đào phơi chẳng hại phơi chơ đa mập hay đa mập rưu có mở rôi đa mập để miệt phơi nâng cứ dân ai đầm bay tay mùi chùm ai tư bằng nọ chọc bì lưu đa mập đa từ tiện mình ai đọt đa mập chơ ly tư chùm mùi khăn niên chỉ vượt tầm một tiệt bàn nhìn nhóm thật đào phơi khơi đa mập chơ thông mùi miệt phơi khởi đam chơi thôm môi miền khỏe tiếng sọc nâng để miền phơi khla ca giả hào
về dục và lục miền chỉ cho miền kha miền tầm rây đại chỉ sọc ca chả hà về hao dân tư thà bọc băng đàm chơ miền phai nâng tư đau tầm mục tiết thà tế phai chả nạc nhầm tư nà thì nâu nâng hà nâu thế bởi chẳng ọt nâu thì bởi tiệt nhầm nhầm nâu nè chả mơ nông nâu ngọt tư vô tầm nè tụi nè vô tư nó nè nâng mình tình thay mấy chàng tới tên mình xin đại nhân nào ở cho bà rây sạch chạc ngay nâng nè hay chô nộp không bà rây sạch chạc thua tì bảy bảy cứ mẹ ơ nì rột đã sạch chạc cứ chỉ chmô nì bà rây đập biển nâng miên sĩ đại nhân nào để xin đại nhân không bà chạc nâng tên cơ nè nhầm bà ông chá sơm nàm sạc ca trật thoại bằng cung chìm bố bà chôn bày nì bà trái rôn đại chế ra tận đạo đồng hòa đồng khuôn khu bà xa lên lâu càng buồn xôm nà mà xa ca châm bù lông chạc kru đại chế kru bọc nhóm cả nà xôm nà mà xa ca châm bù lục kru tăng bay bà ông đại quân lợi thơm biệt xa nà tăng bay bà nọc ca bì lông chạc kru nâng cả nà quân chạc kru bà ông bàn ọc ca nâng xâm đại nô bà thô đại chợp tiệt tuông nô con ông Ariya Sacca Thô đại nhìn nhôm chế bồ tháp bồ đề sa tăng lai trâu cả đấng nô con ông Ariya Sacca pru hờ bọ nâng cư chia hờ bọ bịch đại bồ tháp bồ đề sa tăng lai có bảy đấng nô hờ bọ na đại bịch bọ cọp mình nên chia hờ bọ khai khai hơi nô con ông Ariya Sacca tị bay để cho mua thà nỉ rô tới sạch chạc đại chỉ tu này bây giờ nó biến đại chỉ cường ốc nâu kỳ lệ nâng cứ chỉ nỉ rô tới sạch chạc nâng em hay nâu khả nông cùng bì sạch chạc vị phèm đại bây giờ đồng yên bà phía bà ông trách xung đại nâu khả nông ạ thạ gà thà xung đại nâu khả nông nào ở yul âm pi sập hiệu việt này bè nè tiền đi miền tràn giang còn tại nhom cả nhà của lê mau chỉ sằng khai sằng khai nè ắt rồi bỏ bè nè tiền miền buồn giang tì mui ní sa là nạp thảo đòi ắt hạ rồi lơ luôn chảnh nè cứ dựa cục thì tầng ổn năng miên sập hiệp đại trâu rồi lọc luôn chanh ẩm bì lộp ní đôi bàn đo nâu ca rồi lọc luôn đòi trầm trừ nà bàn đo nâu bệnh nập biên đòi bất bạc gọc nà mình miên sầm đáy ai nhịt nhôm bất tạo bò đại sát năng rồi lọc luôn tàu vĩnh kích đào rồi lọc luôn tam lâu thế ná nàng mẹ đào tàu nhẹ nhờ tam khuôn nhẹ nhờ tàu thà rồi lọt luôn đấy nè sầm đai nấu con tiền ấy cứ ca rồi lọt luôn tranh ẩm pi sực đầy tốc cứ chè ca đai rồi lọt cha ẩm pi sực đầy tốc nàng ai nè hai tỷ pi miên đòi ắt tha miên vị về nè nào vì vậy cả thao nó cứ chỉ niệm miên đâu vì vậy cả thổ để vì vậy cả thổ nó ai cứ ngập cha đâu kỳ lệ ngập cha đâu sực đầy tốc cột bài bạc cá nó ai có chỉ áp này bây giờ biến đại hay thì bay miên mùa tha chỉ áp xong cả tạ thao để áp tha mà miên phải chay phải chung tạ tài nè bây giờ biến ở miên ở bay chỉ cương tạ tài nấu sạt lâu ở miên sập hiệp nè đại tạ tay nộp nông lộp ni tiệt tê bệ nộp biên chua tha chi ạ xong cả tạ thô nè hơi tì buôn miên chua tha chi ạ mặt tạ nè nè ạ mặt tạ nâng cư chi ạ chua này bệ nộp biên đài nè bệ nộp biên cư chi ạ mặt tạ than cư mình miên sập hiệp na đại ô nơ sập hiệp đại trâu ca cả làng tiệt tê, bây giờ nó biến cư mà miên xịt đầy sạp tiệt tê để chúng mua tha chi mà tạ, nè hơi nay xịt đầy trăng năng của nhiệt nhôm bớt thở bỏ để sát năng của bàn vô lái, hay nọc năng cùng pi bị sợ thì mẹ có miên bờ phía, bỏ ông trung và cả sầm tay, nè
âm pi đại bệ nạp pi năng ai đại miên chư muôn thà nát thế sanh tế là chiền nát thế đại miên chư muôn thà chia sanh tế bọc chia lệ cả nè miên dịch đầy sọc ngọc năng ai chia lệ cả nè hơi miên cả mình chọn tế để chư muôn thà chọn tế ra sẵn miên ca mình chọn tế cứ chia cạch nè hay tỷ bày năng anh cứ miên ạ mà tạ năng cứ chỉ phò nè đập ra đầm miên bập bênh trung bậc ca sầm đài nộp ra nộp biển ấy có chỉ hết nằm ở nhiệt nhôm Phật bảo để sát tầng ố bàn vô nấu tức đau này bậc Phật sát sơn à đài đôi chỉ pan cho vợ kỳ bị khổ nhân ở ra đầm miên bập bênh trung bậc ca sầm đài ở vô lầm pi à đây giờ sai chạ thua từng buồn nắng cứ đầm bay đo nâu bèn nè biển nè cứ đầm bay rồng lót nâu kề lại nàng ai cứ chỉ chung mua này bèn nè biển hay nâu con ông cùng pi vị phèn đại chi mình nâu ra thập bộ ra này à thà cả thà nắng có ban sầm đai chung mua rồi bọc bèn nè biển miên mà phay bầm mùi bạc cả bèn nè biển cứ nhìn nhôm bờ thập bộ ra sát nắng bàn đăng hơi cư miên lẽ cả nạ tại mùi tề phần tay miền pi và chả nạ đòi ạt hà trang và cả nắng cư đầm bay chìa ca nỉ dê ơi miền ca đắp thả bên nạp biên nắng miền pi trang và cả nè tì mùi cư nó có nông bè đầm miền bà phía bọn xâm đai chì chú mùi này bên nạp biên thả nè ạ xê và xa táo bì rìa cổ nè cả ô tô này vì ria kẹt thổ cả ô tô này ria kẹt năng ấy mình miên sai sọ cơ chi chư muôn này bèn là biển đài hay tì pí nè bèn là miên bèn phía bằng sầm đài thả chi nè chi nỉ rô thả cứ ca rồi luật bằng nè ca rồi luật nó không tì ní cơ chi chư muôn này bèn là biển nè tì bấy nè cứ cha cố nè ca liệt nè ca liệt nó không tì nấy cứ liệt băng nó rồi bỏ trong buồng có chỉ chú mua này bèn là biển hay tì bốn nè bà đệ nít xa cố đòi áp thà cả liệt băng đòi đại sà là nè cả liệt băng đòi đại sà là nó có chỉ chú mua này bèn là biển đài hay tì pram nó một tệ cả ruồi phốt có chỉ chú mua này bền là biến hay tì pram muối ăn na lì vô nè ăn na lì vô nó cứ ca mình biến nâu dịch đây à lại chớp chùm bẹ nâu rồi bọt đằng phuống có chỉ chú mua này bền là biến nè lì vô cứ dịch đây à lại đọc bê nẹt nâu hàng đám là nẹt tôi chỉ ăn nẹt tôi chỉ ăn na lì vô nè anh na lại vô nâng cứ xịt đây mình biến à lấy nó rồi bọt đằng cuốn có chỉ chung mua này bền là biển hơi bạc ca mùi tiết bạc đồng yên bạc phía bọn xùm đai thà rìa kẹt khải dào cả ô tâu này rìa kẹt có chỉ chung mua này bền là biển tô sạc khải dào cả ô tâu này tô sạc có chỉ chung mua này bền là biển màu hạc khởi giáo cả ô tâu này màu hạc có chỉ chung mua này bệnh là biển nè tôn là hạc khởi giáo cả ô tâu này tôn là hạ tầng buông có chỉ chung mua này bệnh là biển hơi nè ốc ba tố cứ cả cả lãng đọc bê à nốc ba tố nè à nâng nốc hạng đám phải thả mình cả lãng ca mình cả lãng có chỉ chung mua này bệnh là biển đài nè bây giờ bây giờ miên ắt chạm bạc cả hơi mùi tiền nâng cứ sầm đai thả bây giờ bây giờ nâng cứ chỉ ắt chia tệ đại ca mình ca lao nâng coi chỉ chung mua này bây giờ bây nè hơi mùi tiền nâng cứ ắt chè rằng để mà miên nó xịt đây chửi đi crom kia đôi chỉ nhiệt nhôm Phật bảo để sạt nâng ấy coi chỉ chung mua này bây giờ bây hơi bậc ca mùi tiết nè cứ chỉ áp chia thân nè ca mình biết được chia thị tầng buồn ấy coi chỉ mua này bền là biển hơi
ណាបកាមួយទៀតហ្នឹងគឺព្រះដ៏មានប្រភិយប្រអង្គសំដែងនៅក្នុងសិកដីហ្នឹងគឺជាឈ្មោះនៃនិព្វានច្រើនបកាណាអសង្កលដ្ឋហ្នឹងដោយអដ្ឋាមិនមានសិកដីសៅមកហ្នឹងក៏ជាឈ្មោះនៃព្រះនិព្វានណាឧបាយាសង្គឺការមិនតាំងតឹង tăng trung cái đau cả hai sắp cột bài bạc cả nó có chỉ chung mua này nè bền nếp biển nó áp sau căng có chỉ chung mua này bền nếp biển áp bờ đất tê vẹn nè cam mình miên nâu bờ đất tê vẹn tốt cả tô mà nói nó có chỉ chung mua này bền nếp biển nè bền nếp biển nó ai miên chung mua trang bạc cả anh chăng nhật nhôm bờ tập bờ sát nó bàn qua nó không bền nếp biển đại chỉ tì rụm lót nó xịt đầy tục nè hai bà ông sầm đai bà thua cướp bài bà ca tầng ó cứ nhiệt dung đòi tràn bàn đáp thả bà ông sầm đai ẩm pi poppy cả thả nè cứ cả thả để pull mình to mình toạt nắng hơi bà ông ti bấm phật tấu bà ông sầm đai nấu ở đây giờ sai chạm thua thằng này cứ đầm bay oi sát lô thằng ai khơi chắc bắt nấu sụp hiu việc tết hơi chắc luôn nấu ở đây giờ sai chạm thua nấu đòi bà nhà đòi bà pì nè hơi bọn sầm đai nục nông cả ô tô này tuần là hà nông miên trơm và ca nè miên tuần là hà tầng bay của miên tuần là hà và muôi của miên tuần là hà mà rồi phần bay của miên nè cứ chỉ cả ô nô tuần là hà tầng buông nắng có chỉ mua này bền nắp biển hơi bọn sầm đai nục nông thì nắng thả giữa tha bệ mù lăng ô bát thầu về nè tuần là hệ nè bọn sầm đai thả cà sập đôi chỉ rốt bảy chờ đó cà na tập bảy chờ đại miên rước quơ nâu mình toàn đạch bọn bảy đôi chỉ mù lèng nắng cử rước quơ đại về ở toàn đạch dạng nè nè kể lại rồi bao sạt lốp đại mình toàn miên ở đây giờ miếng cà lăng không khả năng nâng bọn sầm đai thả ê văng tôn là ha nút sẽ dễ là vị ha sẽ dễ nấp bớt tập tế là túc hạ mị tiếng bồ nạp bồ nàng là cứ sầm đau vô thả ê văn rằng na là cả na đây mình tôn ô nâu tôn là ha nút sẽ dễ để chỉ tôn là ha nút say đây việc đi trăm nục nông sầm đa này chết nàng anh đại bà đam yêu bà phê bằng sầm đại thả túc hạ mị tiếng mau bị túc khang nàng y tiếng túc nàng anh túc ni anh co rồng mến nà bộ nắp bộ nàng cạn láng chia rơi rơi nà cạn láng chia bằng to tầm mục tiết cử pro tay mình miếng ca cầm chắp băng nấu ở xịt đây túc đây chỉ toàn là hà cái là hơi nhiệt nhôm bơ tạ bò để sát tầng o ban đáp nâu bệ thô bệ đạo miệt bệ phiền nắng cứ đập bấy tự đau ni bệ nạp biên nàng ai nà nhom cả nam bỏ sai mau bệ thô đại chấp tiện tôn nộp nông nỉ rô tự sa cha đại chỉ thô miên chùm râu nộp nông bệ phật tự sa sna nhiệt nhôm mình ai khơi ban gặp bệ men pru chấp đại chỉ nỉ rô tự sa cha đại chỉ bệ nạp biên ní mình miên bục quan na đại ai tự đo bàn tê dân sa mai ní nô nè pru thả mình miên sập hiệp để cà lang này ở đây giờ mẹ phần tai miên sập hiệp chùm râu giằng ná phần tai bà ông sầm đai tự tam pa để gia để thua để việc cà miên nó không hiệp pa cho bọn nắng ở dương ban vô cho bác nó sập hiệp về thua nắng ấy tam sực đầy bật nè xong bà cái bon chùm pu cả na con chắc rồi bà ông hay nâng bà cái bon chùm pu rồng chắc rồi thông thông hay nâng nhiệt nhôm bà tập bò để sạch tầng ô bàn đo nó bền nó pin đại chia nỉ rô từ sạch chạ thô đại chia vị ria cả thô đại chia son tệ lẹ cả nặng tầng ô nia xong ạ nam mô tân ni con này chăm bạch miền vệ chân nặng hạ nâng biệt ạ thị bài chán đau dạ sầy nơi khănông mà nô hiền nâng về miền và nhà tuân sào ấy là hơi chơi từ miền biệt thiệp miền ca biệt thiệp chìm buồn chìm buồn này biệt đặc biệt nâng ở bàn chán đường chẳng từ làm bài miền ca yul đằng cả là vận tài mình bên ở sân không khu vị say đại bột bò thì sản dương mình cua yul đằng thì
này này bà đã gặp tha sập ngày nắng còn nơi miền cả chợ thu nơi bà nơi biển nắng sầm rập ở đây phần tai con đời thầy dân mình ban đăng thành đạt na chia Arya Bồ Tát để ban khơi cho bà nữ Bà Đạt Biển cứ ca khơi Bà Đạt Biển năng mình chìm buồn tại Bà Rò Hòn đấy cứ khơi tăng vì sao ta bắt để mẹ cả làng tăng vì cô tập hồn nhiên cả làng mà cứ miên à rom cứ Bà Đạt Biển năng cả làng bạch chặt tăng cứ cả làng chìm buồn luôn đây Bồ Tát nè trả đằng đâu vì thế cả trạch đằng thua nó cứ tăng pi bạch thầm mẹ cả làng mà nè, pru lo cả trạch chết đằng ó, sắp để miền bắc là biên chia à rom, hay mình chỉ hu vi say để bột bò để sạt dần nâng, mình có bây giờ đằng lại, bờ sân bá về ở miền bảy giáo, sầm rạp dần đằng ó kia thế có bờ ông mình ban tầm quan túc ở dần sắc xa thế, à. Nè, cứ nơi sừng khâm thầm miên ở đây giờ bậc cô thân ác cao để ai khơi nhà đây giờ bậc cô quân tế bà ban sầm rách lúc ăn này dây tay mà đó nè, ai bên nào út thạp ban sầm rách nó cứ nâng nâng ớt tầm rõ nè, rồi ca để ban khơi cho ba nửa sạch trả thù hơi không miên đầm bay ban ấy bị lộn này nè, ca đây mình toàn ban khơi nơi sạch trả thù tay phần đó tớp chong đầm bay ở khuôn ấy nó bật xa khuôn ấy còn bao chong ban đi ban nô kết vô kê chmô giang đi giang nô tôi để ban khơi nợ bè nợ bên để chia à mà tạ thố về ớt miên bưng bay tờ lờ vầy vầy đã tây tiết đầm bay tờ ơ khuôn ấy nước ban ấy bố để tam bất nó về thay chặt cạt lăng nâng về rồi lột cháu bí rồi bỏ ấy nâng tờ tiết chạc khâu vì nhiên cạt lăng đang rút rút mình toàn rồi lột chạc khâu vì nhiên trâu ngóc trâu rồi lột môn rụt à lâu nhìn khơi nhảy thật xây chưa được bỏ dưỡng khởi đâu thay chia là bỏ dễ khởi rút lư sầm lên để dây máu đắp sầm lên tháp bị rút sầm lên mình toàn rồi lót chất trâu rồi lót môn tờ hài tập bàn ấy đầm bay thả ơi bàn chia là bỏ luôn dễ xong bay để chất để ca đã say nâng quạt mình miền ca huông hải mình miền ca đầm bay tập bọc cút về trên phần năng chỉ mui năng nạn nà tiệt thôi tôi bắt thầy toàn là ha khla nêu miền sầm ra vào đây chỉ bọc cút nạn cấm tai mình miền chỉ toàn là ha đại úp vật thông đời tịch thệ sắc ca giờ tịch thệ cột bậc ca tầng ót từ lẽ băng được năng ở đây giờ mẹ nạn cấm đôi chân này ta bây ở đây giờ bọc cút lục chân này ấy chỉ mui nạn đại tệ nè ở tệ họ ca để tre o những vua ca ban ấy nhận nhom đời chỉ thả chế o đại thì họ thành đệ chết hàng giờ rước các manu scol khné nó kỳ thừa sự thừa sai ban bậc thầy hạt ta ban rập sập tàu chân thơ xua kê thả nè bon ban sờ bẩm an chân nằm đắng ban hà sập tàu điện ô chả nên nữa được chỉ điện o chui o vấn đề bờ sân chỉ sờ nước ban mở lơ luôn ai vịnh cùng ban tổ quát nó từ ban mở lơ luôn ai vịnh từ o chiên quạt ban rước cọ coi như vậy nè mau bị ấy mau bị kết thảo bỏ nước ban máu luôn ấy sập hiệp toàn là ha để nơi không ở đây giờ bộ quân nạ cấm đôi đặc biệt chẳng vì ở miền tự tri o khang rồi hốt đau để thay ế chọc chừng bẹt đọt đầy mình rui ấy dạng mày thế nữa nè o đây o kệ bàn nó có bàn tay mình men o đôi vô đặt luôn ấy bàn để nơi không phải ở đây giờ bộ quân nâng lục ở bàn đăng ở miền dịch đây đăng luôn thở lục miền ở không lục này đôi khi này ta bàn ấy nè o đầm bay bàn ấy bật luôn ấy về ở miền ta hay ở tận nào nạt thẻ luôn ấy về ở miền ta tri o đầm bay rồi ấy mọi luôn ấy tiền luôn ấy về ở miền đôi bật lư tiền đằng chẳng nè phơi mấy đằng tiếng thả na chưa được bao nè thấy tiền nâng có mình tiền phải chắc có mình tiền anh đạt có mình tiền riêng ấy đã bình lưu chung với nè để tri o thở ở tiền là bao anh bình lưu là bao anh xung bay để tiền có mình tiền phải chắc có mình tiền anh đạt có mình tiền o tên đạt lần gần được có mình lần gần nè đôi sầm áo đam chơi chẳng riêng ấy để sầm áo đam chơi mà tri thở ô anh nâng bình miên được không lục nấy bao vì o đam chơi tê o miên bình lưu chẳng mau tê tập tập sầm áo đam chơi nơi cái lại này nè biên miên đời xa miên kê chân tới đôi chỉ chạm khâu bị nhiên rư có bị thay chất cát lắc đôi xa miên à ròm cát là một bạc còn luôn đây bị thay chất nặng nè một chạm còn luôn chạm khâu còn luôn sao tạ
có vị thầy chất năng cạt lăng chẳng tới ba mình miền ca bạc tu bà rắm có ở miền vị thầy chất cạt lăng cả na ở miền vị thầy chất cạt lăng lục này chỉ vật này có ở miền pru hai đôi chân tới pre ariya bồ câu từng lái lục ở miền trong ban ấy đầm bay phục quân phải chơi tới miền tới miền ta miền tới chui khnề nơi khnông lẽ cả na nẹt cạt rùm chả rùm chơi rùm sập tới bận đó nè tới khởi thả nếp biển nâng cứ chỉ son tập bắt đại pre ariya bồ câu mình đâu vô sầm bát khnông lục này thế tập thập chia ấy cả đại chiến nè sạc kẹt mà đây là vì sắp vào lô ca thì bạch chiến nè sau ta bắt tại phần lăng và rằng sau ta bắt tại phần lăng và sao chiêng phép chỉ ai cả đại lưu phản đầy và sao chiêng tầm na từ càng sở thàn xuống tầm na và sao chiêng phép chỉ ở thập ở đây nó không nông lộn này thôi nè ngả lưu bây giờ đặc biệt nâng khởi thả chia tiêu đồng lộn tốc đại mình men đôi chỉ ca vô khó sầm rạp dân nè men bị cha tập thay tập bền tập bền cứ ngọt men này nè nay bền vô tập bền tập bền ngọt cả khó vô tập bền tập bền sôn cả khó bền tập bền men cá tiết cả khó pro bền tập bền mình men sôn hai co mình men cá hai co mình men ngọt đấy nè pro bền tập bền ớt cá bạn ấy ngọt bền tập bền đại cá đại bền tập bền bạn say ngọt ớt cá thòng bền đập bền sôn cầm men bền đập bền thọc men này nam mới có tháp bền đập bền sôn bà tháp đón bền đập bền về sôn về tôi là thọc men hay về tôi lọc từ chỉ sôn tan tay nong bền đập bền nó vào men cà cà ấy tập bàn ấy sôn anh ấy quy men chìm rứ na tôi để dân sắc san ở chìm rứ na tập anh yol áp này bền đập bền đằng bàn đôi chỉ bền dạ mà cả yol tháp bền đập bền đập men đập hết bền ở hòn bàn sầm lại mẹ phò lại bền đại bà đại đập bền từ sôn cứ bây giờ mà cạn vô lần chẳng cả đời nơi chỉ bật thuật chuẩn bây giờ đây bất thần nè cùng vô lần chẳng bây giờ đập bên mình sồn để tay lộ vô lần chẳng thả bây để nơi miền chỉ vật nó cứ miền bàn giả khán bây giờ đấy bây giờ là hòn được sạp tới cứ bây giờ đập bên châu nó không có lại sồn ọt miền ấy nè bán bây giờ đây bất xua thả chẳng bây giờ là hòn nơi không rù bởi thả mê nè chẳng bây giờ là hòn nơi không về tình yêu mê nè bây giờ bà rò hôn nó không sẵn nhà rứ, ọt tiệt. Bà rò hôn nó không sẵn khá rứ, ọt tiệt. Bà rò hôn nó không vị nhiên rứ, ọt tiệt. Nhưng chẳng rụp nâng bà rò hôn nâng tì tây kêu ẩm bì rụp rứ mệt nè. Bà rò hôn tì tây kêu ẩm bì sẵn nhà rứ, vệ tình yêu rứ, ọt mệt. Nhưng chẳng khăn nâng ai chìa bà rò hôn rứ rụp nâng ai chìa bà rò hôn mệt nè. Rụp nâng á, về tình yêu nâng á, chỉ bà rà hôn, mình mềm tiệt. Vì xua rô bà rà hôn, nông khăn nâng về ọt thời. Đối chai về ọt miên tầng á, rừng ấy để nẹ dô thà, bà rà hôn kào bì bà rà nà biên sổn. Chứ đâu rừng rẹ. Nè, ấy phương cả hai dô nè. Nè, sạp ưu chứ đàn tốt bằng dô.